27 along arnikang sama birta thanbang sami bismai disopi non birta KPLT.R jitha song trok ari chirung tang atum ningkan pli amehang ke thek arni ke talon pinini 5 player ni langkung habe long song pli ari chirung tang atum ningkan pli ke chok arni ke talon pon lapen labang so aninga cheparong along pinang ana muluk chitong pen mayardi pidum lapen labang so amaya long le hisar po man pen KCCM tulam rong hang lapen di fuema le bida singing leng lapen karbiang long di maha so MPR morsing diso lapen ari sang hodok chitong do si mayardi pidum lapen labang so amai long CM kache chak tikang ating puluti non ke bang jilang arni prabjin pen nang litum song ke do bom ahut kes ke do antami ke pajut lap aphansi asam CM aphan chingki chithan bom loputa maya long jaipon lapen adon thu MPR morsing di so hin penta kheti ka choklem ji aphan tractor power tiller amukhata nangron pon poputa maya along jaipon pusi birta ripton news text report B News 7 non birtang ton pen RG tha so kechok lamdon chetok central government state government laso lamdon long chetok kechok tak pini bangki katalon lo dengan kechok so katalon long nilpan man pengal bisar poson sin chetok lo MP kai da do MLA kai tu tu nasi prabjin pen 125 60 amendment je phan ni to kapicun je phan non dilhida dampo tapi next parliament long ke so bill ke ban je phan se puri pon tapi nampak kami alang tum case ke tuan state government pen singwai si asu ke cruise je phan ta dil SP phan da hang de atlo asila so a case tame pijut et je phan sin ni atum han lam chak sir we far council ke prabjin pen non la so October check lo some state assembly long place po aben place de pen apilong te we far autonomous council bank ke sengpon sir pini nang litum ningkan pli kechok amahang ke the kechok apot lapen CM sarta bang MP sarta bang alang litum nang litum hanang ke chak te kang alama puthak perang ke thengno jai ponjima churolo nang litum kadu ko perang ke jilpuri bidwan pase tame si pini hobo nang ni nakar jolam ta CM sarta bang no lapen ke MP sarta bang no lapen ke SP sarta bang no MLA tumta bahini MLA bang no lapen ke penang nang ke tum nang chetong tum ke athe pini ke litum nilitum lalo MOS 2021 MOS 2021 report ke chetok arni katalon si CM sarta amena ta signatory bina signatory paisa pen ke CM sarta pini amena si ningkan pli ke chok la so ke kalang li singkam la pen alang li tu makera pachitu pensi ka de no autonomous council la pen ke state government non tum du charibo chief minister Himonto Biswa Sharma la pen ke non central government Home Minister Amit Shah, Prime Minister Narendra Modi, alang litu makera pensi ni tu pini na so report ke chetok long. Dalam so report ke chetok long lo mangi karbian lo autonomous council ta angton la duana close implement lab je long mangalang litu ta kita. So teng pensi CM sar nang udun de pinyar yanda. Se report ke chetok pen cheng lo abatai tin aning kan mang nang jetong dun lo pining le thot nang jetong dun si ningarong ping. Si CM sar nang jetong dun nang chaka teng ke alang ni ke nang close MOS along kidu ekor along kidu peng pe along disabe non kama implement mo makewangji prabjin men kololo si implement jima aso alang ni jini pame na jini pame pe sini tu hanang kuloje alang ni ta 125 amendment ta prabjin pen tunpo asi next parliament session lo kodante winter session lo klode aso 125 amendment se kami kichun di bilge pon di alam du theta se angring theta lape nang litum song do bom ahut song do bom ho jitu case ke do an amo CM sar pulo pajut ejipu bangko an si la bangso ke song trokang bong pen case ki jutang lo nang li pachini jima normal ke case ke total 152 ta case ke already state long ki litang state long legal nasila song bong pen normal ke case hinia category do heinous non heinous jasi heinous a case ana bang ke not 80 se 28 ta an ke jutlo non heinous na 87 ta ne jutlo se not exactly a figure ni non nang kan ya tiket lo ni lang data nasi case bang ke non total ki non pena diga ko nang li 3 lakh nasi case ke non pra ki jut dia lines do non ma case
government tu mereka cingwa teng lo kurang te no nama pinning 2025 angkong si angto na kes kitu lap yang ring si kita ya kita na kes kitu si gong lo lapen Assam government atum nangli tum song trok apan lapen council atum ben compensation ki pido laso compensation ke nangli tum song trok ke do an ke dat tum tar long lap lo ma mate ke long le dolan non la kita tangga ahok lo compensation ke central government pen itu han 4 lakhs fixed deposit nang KPP do laso 4 lakhs deposit pen ke anu tinta 3 lakhs 20,000 80% an ke loan and ring tilo ke ni dum na do setelah laki loan ke na an ta non kita tang non la piningan ingkal 2025 mature pen laso tangkara chilong ring tilo loan ke en tang dum ta la dual interest tangkara chilong lap Nake central pen nang piningan tangkara nang lap lapen stipend dan itu non KLNLF tu man ke latung ke 36 months pura complete lo la pensong ko dolang la song pongmong be 9 months kom lo non la puja prang ko 6 months pi tu la si la song si 36 months ke la non prabdin pen la ta la cyclone truck man batai CCC la stipend na pi konbong nangli ke chinie teng ke bode compensation ke innur phan ke bat ke available compensation ke non itu ma record non government no record government be verified tang police verification ka long complete tang laan man ke compensation ke long lap stipend na long lap ayat na long lap tapi Karbiang long autonomous council penta lituhan 50,000 inut penang pido hola long sita long lap lape non central state pen ako lituhan lagni tangkanang PG pula so putak bagai museum sada ninjilo lasi la so putak sta minito ang ton jok mana bat be pin pen itu kalong lap last isialam thesa amo last SP kaningje do nangli sun song trok aphan kupine isi scheme ke wando po kuti trok po la bangso kuti trok ke nangli tum la jitu song trok atum endun pusita me kunu mane tax ta pina lo poisa ta chirita nangelo pola so putha kalam so nang pachini gi lake North Eastern Cane and Bamboo Development Council lake Bornihap nong si office dolo lake NEC under North Eastern Council under lasi latum si kitangtang ni tuman KBX Revolutionary United Forum Welfare Society Kerap Welfare Society apaan nili tumhan kidam tangta bamboo plantation pen 17 lakh ni tumhan nang kielo scheme nang kielo laga bamboo plantation kuria lo bali putar long ni tuma bamboo ta nota kielo lagi kidam tang 2024 aning kanalang lasi alang litum lasu pen aning karong joini nitum ke claim ke tam ke me joini si alang litum putot nona bangke North Eastern Cane and Bamboo Development Council pensi North Ela Assam na North East along nona po nitum pan alis nang biateng lo pre utawe na scheme na so kitak na so putak lasi lake ekta bake mokjung nagalenong sidopo isi bangke Karbiang long sidopo lake 6 crore laso scheme ke 6 crore ang tipo laso bamboo lake hala all time plastic ko tumsi company tumsi latung itum check pen ke selam holmu duan awian sanamen itum dak industry nang kulipo la duan same alang litum si nampon ame laso long bangke nitum KBX Revolutionary United Forum kerap bangke Cane and Bamboo Development Council la tirap pensi laso akamai claim kon lagi laso scheme mangi lagi Karbiang long tum not only itum kerap mane song trok lagi all Karbiang long ato kanu la check pen ke claim katiki bang itu an setame ali nang longun po thela ke ador da check chu jora ador da long po na pen ke check ta itum da penana tum mangi check chu pat ki benda ki ringa mar sai long du Tang te pini berta lansing toni ko